Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Ramazan kündelik programmasına kene de hoş keldiñiz. İşte, devam etemiz. Keçen sefer bazı ahkamlarnı añlattıq, orazala ilgili sıñırları bellettirdik. Şimdi ise bizzat bu meselede çeşit türlü sualler peyda ola. Çünki fikh de aytqanımızda er daim çoq tefsilâtlar ola. Meselâ, yani çoq insanlar ağır işte çalışa bilirler. Yani onıñ işniñ tabiatı ağırdır. Meselâ, inşaatçı. Yani o, böyle tip insanlar soraylar, Ya men ağır işte çalışam, maña mümkünmi orazanı bozmağa, tutmamağa, fidye bermege velâ ahire. Elbette ki, cevabı mümkün degil. Çünki oraza farzdır ve eger insanı daimiy şeklinde bir işi bar, o işni öyle ki planlaştıracaq, oraza ayında orazanı, Ramazan ayında orazanı yerine ketirmek içün. Elbette ki, askerler bundan haric. Askerlerden şimdi biz bahs etmeymiz. Çünki asker sıñırda, hususan şimdilik, bu cenk vaqıtta, savaş vaqıtta, kim savaşalar, kim bizni qoralar, muafaza eteler, cenkleşeler, olarnıñ aqqı bar, elbette ki, oraza tutmamağa, eger ağır olsa. Amma kene de menim tavsiyem, Tutmağa, eger qolay, hususan şimdi qış, belli, qışta oraza tutmağa daa qolaydır. Biz sade fıqh tarafından baqsaq, aqqı barmı askerniñ bozmağa orazasını? Bar. Eger ağır olsa, eger savaş barsa, ağırlıqlar, zorlaq barsa, mıtlaq bar. Ve başqa bir mesele bar, bu hususta, meselâ, yüklü qadın ya da balanı taptı qadın, emzdire. Olarnıñ, bu qadınlarnıñ aqları barmı orazanı bozmağa? Mında da tefsilâtlar bar. Asıl olaraq, eger em yüklü qadın, em emizdirgen qadın iç tehlüke özü körmese, ve buna kim şait ola bilir? Ya da dohtor şait ola bilir, ya da tecrübe olaraq Yani, meselâ, birinci kere degil, meselâ, yüklü, onıñ tecrübesi, kendi özüniñ, qadınnıñ tecrübesi bar. Añlay, meselâ, iç teklühe yoq, iç ağır da degil. Aslında oraza belki de birazçıq insannı, insan oraza tutqanda diskomfort çekebilir de. Ağır degenimiz ağır, yani gerçekten ağır. Nefesini qayb etti, bilmem, başı aylandı, tüştü, Allah köstermesin, elbette ki, böyle allarğa, vaziyetlerge tüşse, bu ağır, bunı ağır olğanını añlayıq. Ağır olğanı manana kele. Demek ki, eger böyle ağırlıq yoqsa, Olarnıñ aqqı yoqtur ve ruhset yoqtur orazalarını bozmağa, orazalarını tutmaq kerektir. Amma eger qadın yüklü olsun ya da emizdirgen qadın olsun, qorqa, öz sağlığından qorqa, yani oraza tutsa, meselâ, zarar ketirecek öz sağlığına, yani mında iç ihtilâf yoq, mezheplerde, ulemalarnıñ arasında baqış birdir. Bu qadınnıñ aqqı bar orazanı tutmamağa. Çünki yani bu qadın artıq bir hasta olğan kibi kişiniñ maqamını ala. Onıñ içün onıñ aqqı bar orazanı tutmamağa ve elbette ki, soñra Alla izinle o. tutmağan yer künü yerine ketire, qaza, qaza yapa. Amma mında bir küçücik bir incelik bar. Eger qadın, yüklü qadın olsun, ya da emizdirgen qadın olsun, özüne, öz sağlığına, öz nefsine qorqmasa, qorqsa bala içün, Yüklü, meselâ, baladan doğmadı, amma o yüklü o balanen, o bala içün qorqa. Ya da emizdire, oraza tutsa, endi doğulğan balası içün qorqsa ise, o qadın içün aqqı bar, baqıñız, mında tefsilât bar, o qadın aqqı bar orazanı tutmamağa, Qada yapa, qaza yapa, o künlerini, tutmağan künlerini, em de fidye ödey, yani insanlarnı aşattıra. Bir kün olsa, bir kün aşattıra, eki kün tutmasa, eki kün aşattıracaq, üç kün olsa, üç kün ve ilâhre, böyle. Yani farqını añladıñız. Bu özüni qorqsa, öz sağlığından qorqsa, tehlüke olacağından iç tutmay, boza bilir, aqqı bar, tek qaza yapa. Amma öz sağlığından qorqmasa, balası içün qorqsa, aqqı bar kene de tutmamağa, kene de qaza yapa, amma artı fidye üstünde bar. Yani insanlarnı aşattıracaq. Ne qadar kün, o qadar faqır-fuqare aşattırmaq kerektir. Ve bu hususta Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm ayta belli bir hadiste, İnnallaha Teala vada'a anil musafiri-s-savm ve şatra-s-salâ ve anil hamili av'l murdi'i es-savme av's-siyâm. Muaqqaq Allahu Teala yolcu içün seferni vada, qaldırdı, yani ruhset berdi tutmamağa. Ve şatra salâ, as-savma, orazanını qaldırdı ve namaznıñ bir qısmını qaldırdı. Ve anil hamili, ve eger qadın yüklü olsa, avul murdi, ya da emizdirse, as-savm av sıyam, Allahu Teala olar, olardan oraza, orazanı qaldırdı, yani aldı, yani ruhset berdi, ravahu Ahmed ve Tirmizi. Böyle bir hadiske istinaden böyle bir fetva bar. Men belesem, artıq bu meseleni siz añladıñız. Allahu Teala, subhanehu ve Teala, epimizniñ ilimlerimizni, ilimlerimizni arttırsın, epimizge orazalarımıznı doğru bir şekilde eda etmege, tutmağa nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nebiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Bizden qalıñız, devamı olacaqtır.